Gösteriş için yaptığımızı düşünenler var. Halbuki çok işlevsel bir dekor bu. Burnunun olduğu yerde aslında su haznesi var. Isınan suyu kalorifere veriyoruz. Bunun içinde adreslenebilir RGB ledler var. Üzerine epoksi ile kapladık. Gözlerini özel yaptık. Aslında elektronik bir aparat. Isındığında kırmızıya dönüyor, soğuksa mavi oluyor. Hem yandığında kombiyi destekliyor, hem RGB modunda ışıklarıyla dekor yapıyor.